Masuk motor Mio Soul GT lagi bosku. Lagi-lagi Mio Soul GT ya. Untuk Mio Soul GT ini mengalami problem atau trouble keterangan dari ownernya. Motornya bisa hidup cuman kalau digas seperti kehabisan bensin ya, atau ngempos. Jadi kita gas itu ngong gitu ya. RPM mesin tidak mau naik bosku. Kira-kira seperti ini ya. Kita engkol tuh karena double starternya tidak kuat bosku ya. Tuh bunyi cetak-cetik nih di bagian relay starternya. Kemungkinan ada masalah di bagian dinamo atau baterai ataupun relay, nggak tahu ya. Yang penting kita engkol seperti ini. Yang penting motornya bisa hidup dulu ya, seperti ini tuh. Kita gas tuh, kita betot nih, kita puter nih, kita pelintir nih gasnya, tapi gasnya kosong bosku, atau ngempos ya tuh, seperti mau kehabisan bensin bosku ya. Tapi keterangan dari ownernya untuk bensinnya sudah diisi bosku, dan di bagian lampu milnya juga melotot terus nggak tuh. Mantap, just jis ya. Nih seperti ini tuh, kita gas nggak mau bosku. Wah parah. Di mana masalahnya, di mana problemnya? Simak terus videonya bosku, jangan sampai di skip. Wah ilmu nih. Nah kira-kira seperti itu ya. Oke bosku, kita abaikan saja untuk lampu milnya yang melotot terus seperti ini, tidak mau mati, terserah ya. Yang penting kita bereskan dulu nih untuk masalah di motor Mio Soul GT ini. Kenapa kok gasnya melempem bosku, seperti kehabisan bensin? Jadi ndak usah berlama-lama bosku, langsung saja kita eksekusi ya. Satset kita sediakan obeng seperti ini, lalu koper bagasinya kita lepaskan seperti ini ya. Untuk baut koper bagasinya ini kita lepaskan sebelah kiri, sebelah kanan, sama bagian depannya satu bosku. Lalu tinggal ditarik saja untuk koper bagasinya seperti ini ya. Tuh, sorry. Di sini ada baut satu lagi bosku. Sorry. Main tarik-tarik aja saking semangatnya bosku ya. Karena ini masih semangat 45 nih, masih pagi betul ya. Dapat garapan seperti ini tuh, wah mantap jos gandos ya. Kalau sudah sore beda cerita lagi bosku ya. Kalau sudah sore kan tenaga berkurang, pikiran juga sudah mumet ya bosku ya, jadi kurang fokus. Tapi kalau pagi kita gas saja bosku ya. Nih setelah kita lepaskan untuk koper bagasinya, lalu kita cek dulu untuk tekanan bahan bakarnya bosku ya. Kita cek di jok busi aman, lanjut ke tekanan bahan bakar ya, atau semburan bahan bakar dari fuel pumpnya bosku. Karena motor ini kan seperti kehabisan bensin, jadi kita tertuju langsung ke bagian semprotan atau semburan bahan bakar dari fuel pump dulu ya. Kita lepaskan seperti ini untuk selang fuel pump dari tangki menuju ke injektor. Lalu kita kunci kontak seperti ini. Ternyata semburan bahan bakarnya dari fuel pump atau dari tangki seperti ini tuh, kayak kencing kuda bosku. Wah, dimana normalnya kalau Yamaha itu kencang betul bosku ya, ndak seperti di motor Mio Soul GT ini. Intinya untuk tekanan fuel pump dari tangki yang menuju ke injektor ini kurang keras menurut saya bosku ya. Tanpa menggunakan alat tester fuel pump sudah kelihatan sekali ya, untuk semburan bahan bakar dari fuel pump menuju ke tangki itu lemah betul bosku. Tapi sebelum kita lakukan pengecekan di bagian fuel pump, alangkah baiknya bosku kita cek dulu di bagian baterainya bosku ya. Karena kalau untuk motor Mio Soul GT ini, kalau baterainya yang bermasalah atau sudah ngedrop, biasanya ya motornya ini susah hidup. Kemudian bisa juga ngempos seperti tadi itu, gara-gara baterainya atau akinya ini mengalami ngedrop. Jadi ini rencana mau saya cek dulu untuk kondisi baterainya seperti apa bosku. Kita lepaskan terminal negatif dan positifnya baterai dulu ya. Coba kita konsletin dulu nih seperti ini tuh. Wah bahaya ini. Tuh ternyata kita cek untuk baterainya ini ndak ada arusnya sama sekali ya tadi di atas. Coba kita cek di bawah saja bosku ya, biar lebih abdol ya, biar kita pastikan dulu nih untuk baterainya masih bagus apa enggak nih seperti ini. Nah kita konsletin saja seperti ini bosku tuh. Ternyata untuk arus baterainya ini kecil sekali bosku tuh. Ini kalau dipasang di motor Mio Soul GT ini bakalan bermasalah sih untuk motornya ya, gara-gara baterainya ini udah ngedrop bosku. Oke, coba kita tes dulu ya menggunakan baterai yang normal nih. Kalau baterai yang normal arusnya kira-kira seperti apa sih kalau kita konsletin? Nah kira-kira seperti ini loh bosku. Kalau kita konsletin tuh dia meledak seperti ini. Nah
Kira-kira seperti itu ya bosku, kalau arus baterai yang masih bagus. Tapi kalau yang sudah tidak bagus seperti ini tuh, tidak ada percikan bunga api sama sekali. Begitu kita konsletin untuk baterainya bosku. Oke, jadi ini rencana mau kita tes dulu nih menggunakan baterai kita. Sekedar ngetes saja bosku untuk memastikan ya bahwa masalahnya berada di bagian baterai atau berada di bagian pengisian motornya ini ya. Oke, langsung saja kita pasang nih terminal negatif dan positifnya baterai seperti ini. Lalu kita kunci kontak ke posisi on ya. Kita cek nih untuk semburan bahan bakarnya lagi ya. Setelah kita ganti baterai yang baru tuh kencang sekali bosku. Seperti kencing yang sudah ditahan berjam-jam ya, langsung crot gitu. Seperti itu kira-kira bosku ya. Kencang sekali. Tanpa kita gunakan alat tester pun sudah kelihatan bosku perbedaannya ya, lemah atau kencangnya. Jadi langsung aja kita pasang seperti ini lalu kita tes. Tuh double starter langsung jos gandos ya bosku tuh. Tapi jangan senang dulu ya, ini motornya sudah bisa normal bosku. Cuman jangan senang dulu bosku, kita cek dulu nih untuk pengisiannya, baterainya yang bermasalah atau pengisiannya yang bermasalah bosku. Karena kalau tidak ada pengisian untuk motor ini, otomatis biar dipasang 100 baterai pun tetap bakalan ngedrop bosku. Nah, bisa dicatat bosku ya. Jadi jangan asal ganti ya. Oh, ini baterainya. Belum tentu bosku ya. Kita cek dulu untuk pengisiannya nih. Kan langsung normal nih untuk motornya ya, alhamdulillahnya ya. Setelah kita ganti baterai yang baru, motornya normal. Tapi sebelum kita ponis baterainya yang bermasalah, kita cek dulu pengisiannya bosku nih. Seperti ini caranya ya. Kita gunakan scanner saja bosku biar lebih gampang, biar lebih satset lagi ya. Langsung saja kita tekan menu baterai di bagian scanner ini. Nah, setelah itu kita masuk ke diagnosa sistem pengisian ya. Ini sebenarnya untuk diagnosa aki juga bisa sih sebenarnya dari sini bosku. Tapi kita diagnosa langsung di bagian pengisian. Seperti ini. Oke, kita tekan enter seperti ini. Kita hidupkan motornya selama kurang lebih 15 detik bosku. Kita tekan enter saja bosku ya. Sebelum kita tekan enter, kita hidupkan dulu nih untuk motornya. Nah, kira-kira seperti ini bosku tuh. Untuk pengisiannya di angka 13 sampai 14. Untuk pengisian motor Mio Soul GT ini sudah kita pastikan nih aman bosku. Jos gandos seperti ini tuh ya. Nah, alhamdulillah ya. Berarti untuk pengisian di motor Yamaha Mio Soul GT ini normal bosku ya. Jadi berarti untuk masalahnya cuman di bagian baterai saja bosku yang sudah mulai lemah bosku. Mantap, jos gandos ya. Tinggal kita ganti baterainya saja dan kita pastikan untuk motor Yamaha Mio Soul GT ini beres atau finish bosku. Masalahnya sudah ketemu titik terangnya di bagian baterainya yang sudah mulai ngedrop dan minta ganti. Karena untuk standar baterai kering, tipe kering seperti di motor Mio Soul GT ini di angka 1,5 tahun sampai 2 tahun wajib dilakukan pergantian ataupun bisa juga sebenarnya diservis. Tapi berhubung saya ndak bisa servis baterai, jadi saya sarankan buat ganti baru. Mantap, cuan, jos gandos, asiluli. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa bosku tekan tombol follow atau subscribe channel ini. Thank you, bye bye.